İyidir, iyi. Ne işin var senin burada? Düğün için geldim. Düğüne sen de mi geliyorsun? Özel olarak rica etmişler. Erdem Bey söyledi, beni de yanlarında istemişler. Hem geline yardım ederim. Yani kına falan severim ben öyle şeyleri. Tamam. Bir iki saate çıkarız. Tamam. Ya ben dün söylediğim için senden özür dilerim. Önemli değil. Fethi. Ha? Bu kız kim? Doktor hanım. Yavuz Üsteğmen'imle ne iş peki? Bir şey yok ya. Adamın gözünü kız görecek halim var abi. Sevdiğinin kırık çıkmadı daha. O da doğru. Yalnız kızın bakışları Üsteğmen'ime bir değişik ha. Biz boşuna demedik Brad Pitt diye. Komutanım, Hadi hazırlanın. Düğüne geç kalmayalım. emredersiniz komutanım. Oo komutanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun. Var mı bir durum? Hayır komutanım. Saat 8'den beri buradayız. Olağanüstü bir durum olmadı. Tamam, aynen böyle devam. Şu durumu sağ salim bir atlatalım da. Kötü bir şey yok ya komutanım. Yok yok. Ya komutanım buraya oturmaya mı geldik Allah aşkına? Haydi hadi. Yok Muhtar, biz böyle iyiyiz. Sağ ol. Hadi sen de kalk. İyi. Hadi sen de gel o zaman. Hadi buyurun. Sen kalkmayacak mısın? Yok, bugün değil. Ben bir geline bakıp geleyim. Hazır mı her şey? Evet. Ay, çok güzel oldu. Heyecan değil mi? Anlıyorum. Hadi bakalım gidiyoruz. Bekliyorlar. Hadi.
Allah mesut etsin. Allah bir yastıkta kocasın. Hadi kalk biz de tebrik edelim. Hayırlı olsun. Allah mesut etsin. Ay ne güzel kına yakıyorlar. Ben de istiyorum. Yaparlar sana da. Sen iyi misin? İyiyim. Hayırdır ne bu telaş? Komutanım bu gece bir yere basacaklar. Nereye? Bilmiyorum, harekat merkezine gidiyorum. Anca orada öğreniriz. Komutanım, Çolak'ın saldıracağı yeri buldum. Koordinatları burada. Ver. Eyvah. Düğünün olduğu köy bu. Erdem Yarbay'ım da orada. Tim'e haber gönderin. Bölgeyi boşalsınlar hemen. Saldırı riski. Emredersiniz komutanım. Sen de timini topla hemen çık. Emredersin komutanım.